Japan rama thingtlang khoti takte a hian papakhat akio anti le anupui mel thatak sakura anti hi anchenga kumtam takla in nei lo ma se anin mangain anin du ton le a anin nei atanga re lo te a pathian mal somna dongin fanu mel thatak nein aminga jungka ti an pho a Japan tong chuan jun ti hi thianglimna le rilru thatna lam akokane Hunte chu akal vezela jun ka po changlian vezelin hunrei laute chungin kaldan le nuidan te aron thiama kumsari atlen me uchuan chongdan te ron thiam chavin adu le mamote asoi theito a anau sen lai hunte anu le paten nimin lok amo tima se tuna chuan jun ka chu nau pangfel tak alo ni to ane Nikhatsu chungko pa ber akio chu matsuyama khwa a sungdo na thila kau ani a akio chu jinchak viau ma se anupui le fanu kalsan chu a she hle a anupui mel ngui tak chu enin du tak lungai su intihlim ro karong kir le vat to na lom kan fanu hi thatakin lo en kolang che o ati a sakura chuan ni e kan ngai tom lawang nangma zo kha thatakin in en ko zo gang che ti a hetia anin thlai hian jun ka chuan apa chu alo nui vara an chung ko in tender tur baurak chu a shathiam ve reng lo apa chu an kho thenom loka akaldo na mo ati a ram hlataka akaldo na ni ti a she hau lo kapa thilmin lo hon nge nge ro i om lo chungin fel takin kalau omang khongai takin thilmoi takmin lo hon ro ati a apa chu bungat ngatin te reng mai kalahon nge yang che elo ti ve a anu sakura chuan junka boite ipa hi atlai lu tu kange kaltir to ang myang anti a ti chuan pa ber akio chu an thla liam ta ani junkai nu chuan afanu chu enin ipa a umta silawa engkim fel taka kan enkola kan ti vek angai to ani ti pa in an tho haka an pa chu tuang taka azin theinan toite in an tongtraya a tongtrai zo an fanu an en chu a hmangai na chu azwal dewa jun ka chuan kanu kapa lo hon huna chuan chung ko hlim tak kan ni le dona lom lungai mi asu ti in anu chu alo hnem ve a no pangte ma ni se apa omlo hlana anu phurit ni chu atumbik mia lovane chung ko pa ber omlo atanga ni reilo te chung chu annu fatan chuan a harsa in a chawthlak thin hle a achan chu an pa thil ti ai zong an ti angaya chu mai ba ka an in le avel te chu thataka an enkol angai bokani nu ber sakura chuan thlasik kor tur phiarin a boy thei hle a hun ol ane apiang in jun kai chu in fiam puin ziak le chiar azir tir pa boka apasal omlo awanga akhohar na po heng athil ti te hian a chokhle ani ti chuan hunte chu akal ve zela pa ber akio po ati tur tulte ti zawin in lampanin aron hong ve meka afanu hne na athutiam kha len nge tumin thilpek thatok tak a hon sak bokani ina thlen chuan hlim takin athil tonte achungte chu an hril zwaya chuta afanu chu an mel sawa thil kalo hon che asin inu le kan in thataka ilo enkol awangin ifel lutuke ti pa in bom chunga tangin nautelem moi takhi an la chwaka junka chuan lom ti sha takhian nautelem chu alo ban thwaya kapa kalome hetiang renga nautelem moi hi kala mungai lo kalom lutuke ti in apa chu lom thu an shil mola apa akio chuan amit kau san ukin lom a tunge chu tiang thu te zirtir che ti in anupui chu an mela anupui sakura chu nui varvarin eitur tui nai tak pa berin ron hon junka in tui ti taka a elai chu munom ti takin an en renga zanalo thlen chuan an nu pa chawin khuma an ti a akio chuan du tak engei lo an iloin en kol tha em ti in an zota sakura chuan tha e ma se ingai om thei khop mai ati a akio chuan mau manga siam bom lian takatang chuan bom te takte hi la chhuakin anupui chu an pe a sakura in bom an hon chuan thil pakhat thleng ang taka phek a hnunglam thir manga siam a hmalam tuifim tak ang maya fia le tle hi a mu a lek kang wa in chu thil thleng ang taka tle chu a en wanga
thleng chunga athil mu chu mak ati hle a pasal ne na chuan khu nu mel thatak khu tu nge ni a engthil nge min ron hon hi kavan she thiam lo em ati a akio chuan du tak nangma mel ani kha I mu he thil hi dar thlang an ti a tu po dar thlang malam ena piangin an mel an mu the ani ati a Japan rama chuan thufing pakhata an nei chu ngun nam hi samurai te in nga na le an thinlung ani angbokin dar thlang hi mechha te in nga na le an thinlung chu ani ti hi sakurai rilru chu dar thlang chuan ati boy ngal ema a chan chu avoi khat mu na le shat na ani wang ani akio chuan meche hau dar thlang hi an thinlung landan entir na ani a dar thlang chu an ti faya fai takle tle taka an da reng chuan an thinlung po a tha in an thiang hlim nge ani du tak uluk takin mangang che ati a sakura chuan he thil hian ka thinlung omdan a entir si chuan thatakin kan wung tha ange ati a pasal thil pek chu lom taka pomin boma chuan dim takin a khung le a ada thata ani an chung kwa te chuan an hlimin an mamo an thok chuak theya chu wangin midang an otbik em lavani ti chuan jumka po me chenau pangfel taka a thang liana hun rei lo te chungin kumsom paruk lo tling ve ta der mai anu chok tu le anu in nga na ni in an in le avel en kola wong fai tu ber ani chawa rongbolin thleng asila in su in atifaya abai theile ani heti la hian akio atenu pa ve thung chu ni tina inzuin anin nei ma a an mel landan te in shiltonin an hlim ve theile a an fanu hian anu mel chunin sakura I nula lai mel ang cha apu ani ma se he khovela hi chuan engma kumhlun tur a omlo ni khat chu nu ber sakura chu na takin adam lo thut maya atira chon shitlang mai mo anti a ma se ani telin anatel tel si achung te chuan ti ngai na an shelo hle mai anu dam lo chung hian jun ka chuan anu chu akal san ngai reng lawa a chalte tuya de sakin a the ang tokin a en kolani ni khat chu sakura chu chaw tak chungin aron thu chuak lola jun ka hne na chuan ka fanudu tak ka omlo huna ipa hi thatakin ilo en kolang ti min tiam ro nula felle taima tak lawni chunjom je lang che o ati a anu thu soi chuan a thinlung chu chunna hle ma se jun ka chu anui lui shama anu hne na chuan kanu chu tiang thu an soi ngai lo ha dam takin omla dam thale vat chok ang che o ati a ma se anu chuan jun ka omdan tur hi ka shelok the ne reilo te a ka kal san don che u chumi ma in thil pek tur che ka ne ni ati a sakura chuan alukam hnoi chu zenin bom te takte hi ala chuaka bom chunga chuan a pasalin kumtam tak liam ta a apek dar thalang kha a omane jun ka hne na chuan matsuyama a ipa akal khan he thil hi min ron hona dar thalang anti a ka omlo huna ilung leng kho harin min mu ichak viau chuan he dar thalang malam hi enla karon tlo thinang che tongin in be theilo ma ila kanin mu thei don ani tuna hian irilru ka mutlangin ihlim lo zia po ka sheveka ka she thiam nu tuk che ati a he thu hi sakura I thu soi nun ber alo ni ta ani jun ka chan anu chu kwa in nilau kanu min kal san su ti in ring takin a tapa ma se chang tu tur anei ta lo anu du tak chuan le to ngai reng lo turin akal san ta ani akio le jun ka te pa fa chu an mang angin an lungai ema nu ber a tak silawa chuan an mabak len chwa chu harsa an ti dun hle ani an lu sun te an re a hun an kal le deuh chuan an nu an chana wanga an thinlung ke som te chu ti chak thar le in akio pon na thok le to a apa in na thoka akal san dai thina wang hian jun ka chu akhwa a har thei ema ni kha chu jun ka chu ama chawin ina oma heti lai hian ro na satakin aron sura tukvera chuan dak chhuakin kanu kawan ngai tak che em ro sur dan le thitho dan te chen hian nangma min sha chhati rasin ti in atap kewa anu omto lo ma se angai na le amangai na chu atak nyam pha chuang lova ani telin azwal te lamo ti mai tur ani zoka anu chu amule chak tak sedane
Rua sur ena acha keu lai chuan thil hriat chhuah anei tih hriat takin achal chu an khoya. O kavan a tak em, kanu thil min pek kha ka thei hnil dai alom mole ati a. A phur lutuk chu a thinte a phu zoi thei hial ani. Anu ina pek bom chu hongin darthalang chu ala chhuaka a enta vanga. Chuta le anu thu soi kha alo thleng dik ta. Darthalanga mel lo lang chu ama ani ti a reng lava. Jun ka hian anu a an ema wangin darthalanga lo lang po chu anu amo ati ani. Kanu tharau nge ani e. Ka ko harzia a sheve ani nge yang min nem turin alo kalani hi ati a. Jun kai thin lung thiang hlim tak chuan darthalanga a mu chu anu tharau ni nge in anga ya. Darthalang chu bo ma khung le in tuna chuan anu angai na le alungai na te chu a thil mu chuan na sa takin a chok jam khai ani. Zing tinin a chakna te som khomin in le avel te chu atifaya. Zana lo nia amut ma che in darthalang kha la chwakin a mel chu a ensia thina ni. Hunte chu akal ve zela akio po roi uzok te fuina angin nupui dang anei le to a. Tuna chan jun ka chu anushon hi sai thu nuaya a to ani. Atira chuan thil tluang takin akala an chung kwa chu in rem takin an khosa a. Jun ka po nula do theile thu oi thei taka achang liana. Anu in ama anga me chefel tang ni tura azirtir na po sherengin ni tinin a inti chak thar sau sawa. Anushon po chu nu tak anga pomin boina asyam sak ngai lo. Mase anushon hi sai chuan jun ka chu amil theitlat lo thunga. Apasal akio bula chuan voi tam tak asoi sela. Anushon soi selna te hi she ve vek mase jun ka chuan atur ve renga ngain aril ru atishi amdu lo. Anushon hi sai chuan jun ka chu ina tanga pe chwa dan angai twa renga. Nikha chu hi sai chuan jun ka chu apindana zui ru in chabi kwa atang chuan abi tha a. Jun ka i darthalanga alo in en wang chu mu in ngai twa na thalo tak anei ta a. Apasal bula kalina hena chuan khongai takin he in atang hian min chwa ti ro anti a. Asoi pa hian a thei to panasa in atap derani. Akio chuan ngatinge engthil nge thleng ati a. Hisa chuan kanun na atana hlawom thil a oma chu wangin he in atang hian ka chwa angai ani atile a. Akio chuan sha thiam lo mel takhian engthil nge thleng soita che engin nge inun na chu tider thonga ati a. Hisa chuan ifanu hian kalem siamin anchia alo thinani doi mangin ke hi min tha tumani ti in jun ka chu dotin an hek zat sata. Akio ero chuan oi tur nge oi lo tur ti po shelavin anupui chu an ena. Ti chuan engtin zel an tiringota. Mase aruk tak chuan aril ru anuam bik hau lo. Man laya an pi le pu te hun laya chang to khan an mel ma te lem siama ni tina an chia lo in tinat an ching le a. He thil hi ashat vetla ta wangin aril ru anuam thei lovani. Hi sai ne na chuan du tak chap to su jun ka chu kan lo bia ange ati a. Jun ka in an mani ahlat tial ti le a mel lim lo tak chu en kanin anupui ringot angai to a. An fanu in phun noi hau lafa zaidam le fel taka thil ati sakte chu rin hlel na le zo na mitin a thlir thung to ani. Ani na taka chuan hi sa hian jun ka hi a fanu angin apum ngai reng lava a e in siam te chu a pai buak sak fek zel ani. Hetiang ani awang hian jun ka chu alungain amang ang hle a. Hei mai ba ka hian anushon hi sai swal lutuk chuan nidang zong ain anu sakura chu angai zwal tirani. Hei wang hian adarthalang chu ni khata voi tam tak ala chhuaka anu mel mu reng chu adu ngoya. Hunche om tak apal tlang laya a in nem ve na om chun le a khohar nem tu berani. Chum khat chu darthalanga a in en wang lai chuan apa chu apindana thom nei mia lavin aron lu thut maya. Akio chuan afanu jun kai chuan kun pa a ngun taka thil a en lai chu a mu a. Jun ka in apa a mu chuan rang takin darthalang chu a korbana a thun ngala. Hetianga aru karala ama en thlatura apa an chetamai hi mak ati in angai dan ani lo hle a. Akio chuan i korbana khan enge i thu ruk ati a. Jun ka chuan
kapa eng thil ma ani lo atia akio chuan hi sai thu soi kha adik tina ani mo inu shon lem siamin an chia I lo thin tiro inun zemoi takha I hlauta emni inu shon ni ma se athu oin alaka irin turani engtiklaya tang khan nge hetiang ril ru chetak hi I lo putran min chang ro junka I lo in thak danglam ta hle mai atia afanu chunga hian athil hriat swala wangin athinrim hle ani athinrima anzo nuwa chuan junka chuan dam thlap hian kapa nilave chutiang thil in chunga ka thlentir ngai lawang ka chia le thashiat na hi engma in alati boy lave atia hetia an pa fa a anin haulai hian hi sai chu hlim takin alo nui varvara arwa man na chu a hlotling ti sha in pa fa chu a in dautira melma angin a in eptira ni akio chuan I korbana I thil da kha enge min entir ngal ro ti in afanu chu a vintuara chutia apa in an vintuar chu jungka chu phuzokin chapchungin dar thalang chu a phor chhuaka apa ne na chuan he thil hi lom ka thuru ti in a entira akio chuan inu dar thalang ani lom ne ilo da thachar charamo ngatinge junka antia junka chuan anu thu soi nung berte chu apa chu an shil chong vele a akio chuan shethiam lo takhian I thu soi hi a omzia ka shethiam haulo dar thalangi en hian engtinge inu tharau chu I mu thei thil thei ani lo ti a junka chuan kapa thudik takalom ka soi I oilo chuan en ve chin ro ti in dar thalang chu an lekka nga a mel lo lang chu an pa fa chuan an enduna akio chuan atopa chuan thil a shethiam ta o ka fanudu tak ti in a fanu kutchu an wana junka iril ru thiang hlim lu tuk chuan chople chilin arin hlelna te chu ati re saka a thinlung chu a fanuril ru thatna chuan ati tuiral vekani kalovan mol tak em ichezia le nung changte kha thil engma hre chang lavin ka soi selin kaloring hlela inu nen khan inin nang tak seta dar thlanga inu amo ti a I en thin kha nangma thla zo nge ani ti in junkai chu an shil fe a hetia an pa fa a an lo inrem le taxia chuan an thu soi ngai thatu hi sa kha pindana ron tlan lutin an pa fa ma a chuan chingchi in ngai dam aron dil mola kavan zak tak em fanuduat le mangai bi ki ni ti kalo shelovani meche swal le ril ru chetak anga ka ngai che a katidik lo de rani pindan chunga ithil ken ka mukhan kalaka lung oi lovin phuba lak idu ani karinga min ngai dam ro vo india tang hian ka fa dik tak angin ka mangai to angche ti ka india me ka thil lo ti swal to te siam thaturin kadam chung hian ka thok bokang atia a in chirin chap zoi chungin ngai dam atilani junka chuan vakwa in kanu chap to su atia ti chuan an ni pathum chu sui khomin an lo omle ta ani junkai ril ru chu a that em wangin anu shon chu angai dam ngala alaka ril ru chia apuzui lova anu dik tak angin amangai zui bokani atopta